Ddisir d tikermusin. Atan lxir, Allah ibarek. Yewwa di lɣerḍ-is. Attan tin i d-neɛreḍ s tezmert-nwen. Akermus-agi, madabik ad ɣ-d-tefkeḍ kra imeslayen. Les variétés-agi lkermus, yiwet la variété wagi, lkermus urumi neɣ d lkermus leḥlu wagi? D lkermus leḥlu, yiwet la variété, ur yesɛi ara la variété yiwet, yernu ur yesɛi ara snat. Ad twaliḍ lḥaǧa i d-iɛeǧben diɣen, amek akka i t-id-kkseḍ? Mi ara s-tedduḍ aɛersiw-agi, takermust ad teqqim tɛac, tezmer ad teffeɣ ssmana akkagi. Ssmana, tezmer ad tecceḍ 15 yum, ccher. Aywa, ṣafi. Win i d-wwiɣ akka, xaṭer ẓriɣ dagi ad yili deg l'exposition, ad nɛeṭṭel. C'est pour ça i t-id-wwiɣ akka deg uḥbub. Dagi, nekk ad d-fkeɣ ma awellih, win, axaṭer ad nettwali, yeɛni, d tidet ad tt-id-nini, llan widak yenna tawi ɣer Lezzayer, yiwen ak-yenna ɣer Wehran, yiwen ak-yenna ɣer Fransa. Ṣafi, tzemreḍ ad t-id-tekkseḍ akkagi, ad k-iɛic le voyage-nni-inek, ur ixeṣṣer ara. Kkseɣ-t-id, yewwi-t yiwen ar Kanada, kkseɣ-as-t-id akka, s tkermust. Aywa. Sdɛed akka waḥed sin iḍudan, yewwi-t ar din, yenna-d yiwen ɣayen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ɛmer. Sahel bisuhula akk. Voilà, ur tettwaɣay ara, ur tserreḥ ara. Ṣṣeḥḥa, a Ɛmer.